taban cu ja̱ bi lɔcdun jiɛ yɛn nuɔrɛ. A ɣöö nɛmɛ mi ci tuɔɔk kä Nasir cɛ tuɔɔk kä Pagak kä cɛ wä tuɔɔk kä gaat Bo̱r Cär. Ɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r cɛ rɔ da̱a̱k. Nuɔ̱ɔ̱r tha̱a̱ndɛ cɛ rɔ da̱k kä jiö ja̱a̱ni. Ɣöö mi ti gä kä jäŋä kä Jubɛ bi dee muɔɔr biɛ kɔak. A thaban dhɔran kɛɛliw dee thil mi dee kɔn dhal dhɔran tekɛ kuak diaal kɛ nyin kɔn kɔn diaal kɔn 64 tribe. Thil panan te dee ga̱a̱y. Thil kua̱r nuɔ̱ɔ̱r te dee nä gölä kiɛ kua̱r ja̱a̱n te bi kuɔ̱m gölä. Thil guthun te dee pal kiɛ bi ciɛ maar riäŋ nɛ mi nan cä kulɛ nɛn bi jɛ wi̱cdɛ yi̱i̱ bä. Ɛn wä politician i̱ ba microphone i̱ ba wä käp bi na wä pal kɛrɛ ŋäc wä dhɔr mi ci da̱k. Deri ka̱p kärɛw. Bi wi̱i̱ bi kumɛ ɛ bi ɛ käp. Kä näk na kä bi kuɔn ɔ wi̱i̱ palä kɛ ji̱ dueer kɛ dueer ŋa̱nikiɛn kä dueer yan kɛ lät kä rutdan. Min te ni jɛn thi̱n. Yɛn cieŋ Nyaadɛɛŋ nɛmɛ ciɛ lät kä nuɔ̱ɔ̱ri ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ mi ba pa̱r wee bi mäni kuay kä kuay. Bi päl ni cam jɛy ram mi mɔ cam jɛy. Mä ji̱n cam jɛy. Biɛ kui̱c ko cieŋ muɔɔri ɛ kɛnɛ näk inä. An käŋ ɛ pek ni ŋän nyɛ ruac ɛmɛ. An cä ja̱ŋ dee mi gɔany kɛ kui̱ ko bi mi̱th ni ŋän wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ bä tek. Kiɛ cä juɔ̱r dɔ̱diɛn bi gɔany. Cä nuɔ̱ɔ̱r cä idee gɔany ko ba ŋä dhal ɛ la̱t ɣöö cä bi la̱t. Ɛnɔ. So ti̱ti̱ni kɛ kɛn ti kɔn ɛn ti dɔ̱ŋ dee la̱t i̱ cä bi jäny ɛlɔ̱ŋ bä dɔ̱ŋ ɛ go̱o̱p bi ruacnä ɣän kɛ jɛn 10 minute kɛ ta̱a̱ kɛ nyin kä tek dɔ̱ŋ mi wa̱a̱ te bä wä la̱t. Min bä la̱r ɣöö kua̱ kɔn lɛ bɛl rɔ̱dan. Ɛn te di bi yɛn ɛ guic kä ɣöö nɛmɛ ɛ tɛkɛ nɛmɛ ɛ tɛkɛ nɛmɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri kekɛ mëë la nyuɔ̱n. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi nyuɔ̱n. Kuɛ la ɣöö nuɔ̱ɔ̱r mi nyieny ɛ kɛɛl kɛ däman. Bɛ yɛ. Asɛ ŋän puɔ̱ny ni mɛ mi nyieny kɛɛl kɔn ɛ däman rɔ jal dee gɔr rɔ nä. Dee gɔr rɔ thoŋ. Okay. Kɛ ŋäcɛ pɛlkä kä ŋäcɛ ca̱a̱pkɛ. So the same to ji̱n bä. Mä ji̱n nuɔ̱ɔ̱r mɔ mä ca i̱ kɔk kɛ yio̱w. Bi gua̱a̱r biɛ kä biɛ wä nyoth bi dul wal biɛ nyoth. Mä ya na näk bi nhɔk. Ɛn kɛn ja̱a̱ŋ tekɛ kɛ cetanikiɛn. Kuɛ la wä cetanikiɛn bäkɛ kä Uganda. Tekɛ kä, bäkɛ kä cualä di, Nigeria. Cetanikiɛn bäkɛ kä South Africa dämazin kɛ jɛn gua̱a̱ nan wä nathin. South Sudan thil kɔn gua̱a̱ kuɔth mä bär kɛn nɛ wä nathin. Mi ciɛ jiɛɛŋ kuäär mi ci wee wi̱i̱ jɛ biɛ ji̱ kɛ tɛ cɛytan rɛy duëlɛ. Mɛn ɛn dhɔr Salva Kiir nan a cɛytan kɛ liwdɛ. Okay. Kuɛ la ɣöö dhɔran. Kɛ ɣöö canɛ ku guic ni ɣöö banɛ guic ni cɛytan ni thil ram bi ilɛ cam nɛ ŋɔaa. Thil ram mi bi kuɔm, bä kuɔm. Rɛw däm diɛn in ja̱a̱ŋ mi go̱o̱c kɛ ɣöö ba nuääri ba kɛ thuk kɛ kɛn. Cɛ mɛ thuɔ̱k kɛ jɛ mɔ. Ciɛ ɣöö ɛn kumɛ ba yɛ kumɛ kɛ no. Ci gua̱a̱rdiɛn thuɔ̱k. Ma ci gua̱a̱r nuɔ̱ɔ̱rä cɛ thuɔ̱k. Bɛ ji̱ thuɔ̱k kɛɛl kɛ dämanikiɛn kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ci ja̱a̱ŋ bi kuɔ̱m rɔ̱diɛn. Kä nuɔ̱ɔ̱rä ma yakɛ kɛ a ja̱a̱ŋ a tätdɛ a bikɛ thuɔ̱k. A thuɔ̱k kɛ kɛ. Okay? Mäni gabil ni to̱kiɛn ti gööl. Ba kɛ bi lät kä min ca lät kä nuɔ̱ɔ̱r ba lät kä. Ya ɣöö di. Ya ɣöö ja̱a̱ŋ. Ba wuni kɔn ti la wuni kɔn ti mbuɔy. Ba kä tut ɛ kɛn. Ba ja̱a̱ŋ ala kua̱r ja̱a̱ni ba kä la tut ɛ Uganda. Kä Uganda a jɛn ɛ moc na mashakili dhɔran ci ɣöö tekɛ ko̱r ti bi tuɔɔk, tekɛ ko̱r ti bi ti thi̱n. South Sudan ba bi tɛɛr. Uganda tekɛ mi camä. Egypt tekɛ mi camä. Kɛn diaal mäni South Africa tekɛ mi camä. Kenya tekɛ mi camä. Kɛn diaal nɛy ti diaal kulul pen kɛ ɣöö nɛnɛ bi mal bi ben la mal kɛ gua̱a̱dɛ. Ɛnɛ tekɛ mi cam kɛ kɛn. La ɣöö ca guic kɛn ca ja̱a̱ŋ ca kɛ ŋa̱c kɛ ɣöö ca guic kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ kua̱r tekɛ jua̱a̱ŋ. Kɛ kua̱r ɛ dɔaar. Gɔaa ni dɔaar ran mi läk ruɛykɛ. Kɛ ɣöö dɔaar mi läk ruɛykɛ cɛ na näk. Lakin gui̱ni jɛn wanɛ mɔ cɛ rɔ bi näk kä cɛ na bi näk kä cɛ na lo̱k. Kä cu dɔɔr min tekɛ kua̱r ja̱a̱ni ca kɛ mɛr. Ɛ kɛn kua̱r tin di̱t ca kɛ jiök da̱kɛ ciëŋdun kä bakɛ ciëŋdun dä. Kɛ ɣöö guiɛ jɛ ɛ lia̱a̱ bɛ kä kɔn kä diaal. Ɛn jiɛc in jiɛc kä Jubɛ kɛnɛ jiɛc in wee wä jiäk rɛy juaacni. Kɛn mi wi̱i̱ kɛ wä li̱w kɛ ŋa̱a̱ni kɛ South Sudan. Kuɛ la ɣöö nɛy ti kɔn in tin bi li̱w kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ jɛn ca dɔɔŋ ti ŋuan ca kɛ näk ɛ kɛn. Kä ca gaat ti ŋuan ca kɛ näk ɛ kɛn. Kä yɛn nɛy tɔ̱kiɛn tɛth lɔcdun an ci lɔcdä dee tɛth. A cäŋ ta̱a̱ raar gua̱a̱mɛ lɔcdä dee tɛth di̱t. Ma li̱w gaat, li̱w gaat ti tuani. Kä lo̱kɛ ni ɣöö bia te wi̱c. Kä mëëdan mëë tɛ̈r kä jɛ kɛ jɛ lap. Tɛ̈r kä jɛ kɛ jɛ lap ɣöö bi na te dhɔriɛn. Ja̱a̱ŋ dhɔriɛn ka mëë däk. Duŋ mi a däk kɛ te ya̱a̱ derɛ ŋa̱c. Ɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi nɛɛnɛ kɛ. Mi ci köör mi tiamɛ kɛ lɔ̱ŋ. Mi tiamɛ kɛ lɔ̱ŋ a tet nɛɛni diaal. Kɛ tet dämanikiɛn. Thilɛ nuɔɔr mi ca tiam. Ama ŋa̱ckɛ kä ca ŋa̱c ɛ kɛn wä män ɛ män ja̱a̱n tin kä kook tin la ruac tin te kä media. Tin kä kook tin buɔ̱m buɔ̱m tin la ruac kä media. Kɛ ɣöö ca buɔ̱mdun ca liak ɛlɔ̱ŋ yɛn wuni nuɔ̱ɔ̱r cu ja̱ biatdun dhɔr. Ɛ cäŋ li̱w yɛn. Ɛn ja̱ŋ cɛ bi kään ɛ ci bi li̱w. Bɛ li̱w kɛ juey, bɛ li̱w kɛ kac kɛ ɣöö tɔ̱tɔ̱ lat kɛ tɔ̱ dhɔran dhɔr mi gɔaa. Thil kɔn kuäär mi gɔaa mi däk kuak. Thil kɔn kuäär mi gɔaa mi yup jiɛcni näŋ gɔaa. Thil kɔn kuäär mi gɔaa mi guiy män. Thil kɔn kuäär mi gɔaa mi guiy dhɔran näŋ gɔaa. Kä kuäär yɛ dee yot te tuŋ kɛɛl mi bɛ kueŋni jɛ lätdä. Ama bä kueŋni jɛ lätdä. Kɔn kä kɔn go̱r ni ɣöö kɔn kä kɔn a lo̱c kɔn la bum. A lɔcdun bum. Nuɔ̱ɔ̱r min cɛ tɛɛr. Tɛɛr ni ɣöö mundä cu ja̱ ba kɔak. Gɔaa dhɔran cɛ wädi. Wɛɛkɛ nɛy ti kɔn in cɔal a ji̱ Dubai. Okay? Ji̱ Amarat. A ji̱ Amarat tɔ̱tɔ̱ni ca tetkiɛn li̱m. Gua̱a̱k inan in go̱r kɛ mi wi̱i̱ South Sudan mi wä ku da̱k. Mi wi̱i̱ South Sudan da̱k Uganda bɛ da̱k ni kɛn juak. Bikɛ wä kä Ethiopia. So bi wä kä Ethiopia kɛ ti tiɛɛdɛ kɛ nɔŋ gua. So nɛy ti kɔn te kä Ethiopia ni la buɔ̱r kɛ ya wä nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ thil mi jiäk kɛ kɛn mi wi̱i̱ kɛ wä te ni̱n. A ba lat ni wä luaak Kuɔth ba kɔ gaŋ a Kuoth ba nyiɛnkiɛn kum Kuoth a thi̱n, Kuoth a thi̱n, Kuoth a waŋdu. Kuoth a tetdu. Kuoth a yiëë. Kuoth cɛ i̱ ka̱m lua̱ŋ. Kuoth cɛ i̱ ka̱m nen. Kuoth cɛ i̱ ka̱m li̱eŋ. Cɛ i̱ ka̱m ca̱r. Ko dee rɔɔdu dee a luɔ̱ŋ mi dee luɔ̱ŋ kɛ läni. A luɔ̱ŋ mi dee luɔ̱ŋ kɛ läni. Okay? Nɛn Kuoth mi ci lɔcdɛ jiääk. Tɛkɛ sign ni ti la kämɛ na. Bɛ na ka̱m sign kä ɣöö bɛ yiër bɛ te thi̱n la flooding na ni bee. So kä yɛ. Cu ja̱ bi lɔcdun bɛ dhɔrä ɣöö a kɔn nuɔ̱ɔ̱ri a kɔn ya kɔ tiam mɛn mɛ. Thil mi ci tiam. Jɛn ɛmɛ ca thɛt ni jɛ. Kä ɣöö ba nuɔ̱ɔ̱ri näk bɛ kulɛ tek gua̱a̱th yio̱o̱ni bi puɔr jɛ bɛ kulɛ lät. Nuɔ̱ɔ̱rä kuän. Nuɔ̱ɔ̱rä tëk kä South Sudan kä juɔ̱r. A yɛ juɔ̱r mi mi̱th kɛ riɛm nuɔ̱ɔ̱rä a jɛn tëk jɛn la tëk kä jɛ. Mi ci nuɔ̱ɔ̱r bi li̱w. Kuɛlɛ lo̱ŋ mi dee cam kä Jubɛ. Mi thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi na̱kɛ ɛ lo̱ŋ ba cam kä Jubɛ. Ɛ ɣöö bɛ te ni kɛ nuɔ̱ɔ̱r mi na̱kɛ gatdɛ, na̱kɛ nyaatdɛ, ŋa̱r kɛ jɛ ŋa̱r ŋa̱r ciëndɛ, na̱kɛ ɣɔ̱kä na̱kɛ te diaal bɛ kulɛ te duɔ̱ɔ̱r mi cam kɛ. Ɔ mi cam kɛ duɔ̱ɔ̱r kä ji̱ a nuɔ̱ɔ̱r ɛn te den jɛn la yaŋ ɛn te ri kä kɔn. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ jɛn in kua la ni te diaal kɛ ɣöö mëëdan mëë ta̱a̱r kɛ jɛ kɛ jɛ lap tɛkɛ nuɔ̱ɔ̱r mi jiäk ɛ nëëdan. Nuɔ̱ɔ̱r tekɛ front line. Jur tɔ̱kiɛn tekɛ duel gɔ̱rä. La̱t kɛn duel gɔ̱rä mi ciɛ liŋ liŋ raan ɣöö ɛŋɛn kä ŋäŋa̱c ɛ gɔ̱a̱r wä ki̱dɛ tek te na gɔ̱rä. Nuɔ̱ɔ̱r tekɛ wenɛ tekɛ ko̱r kɛl kɛ jɛ lap. Kɛl kɛ duɔth juri tɔ te kɛ gɔ̱a̱r tɔ. Kɛ ɣöö do̱r ɔ kɛ gɔ̱a̱r, do̱r ɔ kɛ gɔ̱a̱r ɔ. A jɛn do̱r in ci dhɔran cɛ tɛɛr, cɛ ko̱r cɛ tɛɛr kɛl kɛ jɛ lap mëëdan. A jɛn do̱r mi a ka̱p, mi a ka̱p ko̱r. Mi nɛn jɛ ɛn do̱r ɛmɛ. Ɛn do̱r cɔal i̱ ja̱ŋ. Ɛ kulɛ te ni jɛn wi̱i̱ kɔam kɛɛliwdɛ. Cɛ kuäär cɛ naŋ, cɛ kuäär jiey cɛ naŋ, cɛ kuäär yio̱o̱ni cɛ naŋ. Te diaal cɛ kɛ naŋ. Ala wä jɛn ɛ jɛn gɔ̱r. Ma na tɔ gaat tɛ kɔn tɛ la tɛ̈r kɛ ko̱ri. Kɛ gaat Equatoria, kɛ gaat ji̱ Jubɛ, kɛ gaat nath yaw yawni, kɛ tɛ̈t, kɛ nuɔ̱ɔ̱ri, kɛ kɛn jur tɔ̱kiɛn ti la ka̱pkɛ. Okay? So mi nɛn jɛ mi wi̱i̱ raan ɔ latdɛ a di̱t ɛ kɔn, ɛ kɔn, ɛ kɔn, ɛ kɔn, ɛ kɔn, ɛ kɔn gɔ̱a̱r. Wä ki̱t ɛmɔ te na rɛy köör kɛl kɛ jɛ lap go̱o̱r kä mun. Mun dee ka̱m raar ŋa? Mun dee ka̱m raar ŋa? Kä nɛy ti kɔn i̱ a mun ka̱m raar biɛ jiäk cäŋ ni raan cɛ tekɛ guɔ̱r. Ɛn guɔ̱r diaal liɛk ni kɛ tekɛ kɛ dho̱r wur nan cɔal i̱ Gäräŋ Atɛny. Gäräŋ Atɛny nan ɛ panan. Ɛ panan ɛ ram mɔ ki̱i̱t mi jäl kɛɛl kɛ kɔŋ ŋäni yɛn ɛn i̱ jia̱cdɛ i̱ bi raar. Ɛ jɛn jia̱c yio̱ni. Nɛy tɛ kɔn tɛ ya ko̱r tɛr ni wal tɛ, ni wal tɛ ya ko̱r tɛr ni wal kä. Ŋäni cia kɛ nɛn cäŋ ni guɔ̱ɔ̱r thilɛ wä guɔ̱ɔ̱r. Cuckɛ. Okay. So kä yɛ yɛn cieŋ nyaadɛŋ cu ja̱ bi lɔcdun ɛ car cakɔ nuɔ̱ɔ̱ri cakɔ joc, cakɔ joc nuɔ̱ɔ̱ri yakɔ use yakɔ kueŋni ko̱t ko̱o̱r. Jur tɔ̱kiɛn ɛn tɛ̈t ɛn tɛ̈t yakɔ use. Tɛ̈t li̱w kɛ kɛɛl kɛ kɔ. Kɛ ɣöö tɛ̈r bi te kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mɔ bɛ wä ko̱r bɛ wä li̱w kɛɛl gar man ni nuɔ̱ɔ̱r. Tɛ̈r mi te kä Jubɛ kiɛ jur tɔ̱kiɛn te kä Jubɛ bia kä käp mi wiaa kä käp yɛn ja̱a̱ŋ bikɛ bi li̱w kä front line. Who is loser? Nɛy ti kɔn ti la loser ŋa a jɛn kuäär wec. Kɛ kɛn South Sudanese ti kɔn tin dee dhɔr dee tääk ɛ kɛn. Kɛ kɛn South Sudanese tin dee dhɔran dee gaŋ ɛ kɛn kɛ ko̱r tin bi ben kɛ jɔk. Kɛ tekɛ ko̱r ti di̱t ti liŋ kɛ ko̱r mi te na thi̱n. Kä ko̱r mɔ kulɛ yuni te ya̱a̱r. Ŋäni yɛ ŋa̱c ɣöö yɛ tekɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ te ya̱a̱r mi a use mi a yuɔth yɛ. Cia buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ kuɛ la ɣöö yɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ. Ɛn nɛmɛ mi wä bɛy cɛ bɛy kɛ kɔn. Wä yɛ rɔ̱dun cu wä rɔ̱dun cu ja̱ bi la jiɛc ɛ nyɔk. Cu ja̱ bi la jiɛc. Okay. Cu ja̱ bi la jiɛc mi wi̱i̱ ku ŋa̱c kɛ ɣöö nɛmɛ cɛ kɔn mi gɛlɛbu. Ɛn kä ŋä ta̱a̱ kɛ ca̱r kɛɛl. Mi dɔ̱ŋ dee nuɔ̱ɔ̱ri ka̱n. Lakin yɛn nuɔ̱ɔ̱ri cia la liɛŋɛ mi ya wä lat kɛ duɔ̱ɔ̱r cia liɛŋ. Ɛn in ca lat ba wä ka̱m raar raan bɛ wä ka̱m ni raar bɛ ka̱m raar bɛ wä ka̱m raar bɛ wä lat. Buɔ̱mdun cia jɛ ka̱m ja̱a̱ŋ. Cäŋ kuay lɛ ya. Cäŋ kuay lɛ ya. Yalɛ ja̱a̱ŋ bikɛ to̱c kɛ yɛ bia ku la mänkiɛn. Cu ja̱a̱ŋ kɛ buɔy. Ja̱a̱ŋ ŋa̱ckɛ ni politik kɛn ɣöö dualkɛ. Ja̱a̱ŋ mi cikɛ dual cɛ rɔ dädiɛn mi ɣɔɔr yɛ cɛ dee nööŋ ram mi ɣɔɔr yɛ. Kɛ la nööŋ kɛ ɣöör, ɣöör ba nööŋ kɛ ɣöö dualɛ kɛ ji̱ ram ɔ cɛ ko̱r ɛ luäŋ. Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ yɛn ɛ ti buɔ̱m buɔ̱m. Kuɛ la ɣöö lɛpdun ɛmɛ. Te yɛn kɛ lɛp mɛ bäär guanyɛ run run. Biɛ ku nɛn a ɣöö yɛn ɣän wä nuɔ̱ɔ̱rä. Wä nuɔ̱ɔ̱rä mɛ kɛ carä gɔaa mɛ kɛ carä gɔaa kɛ tewdu. Ba ji̱ ka̱n ɛ wut jäŋä. Ɛ wut jäŋä ba ka̱n ɛ wut Uganda. Ɛ jɛn nɛn ɛmɔ. Nɛn ɛ jɛ mɛ nɛn ɛ jɛ mɔ täti. Mi ciɛ nɛn ɔ mi ciɛ nɛn. Ala wä guɔ̱ŋ guɔ̱ŋ kä nɛn ɛ ti̱ni ɛ bɛ dääk dhɔra ɛ bɛ dääk dhɔra. Kumɛ diɛn cɛ la mi ŋa̱c ŋa̱c. Nuɔ̱ɔ̱r mi cɛ tɛɛth South Sudan i̱ ciöt ɛ tuul. Mi cɛ tɛɛth cɛ tɛɛth i̱ South Sudan i̱ ciöt ɛ tuul. Ɛn kä ŋä tɛ guam wath thi̱n ŋä la ta̱kä nyin kä ti la̱tdä ci nyin kä dee päl kuɛ la wä bä la ruacä. Yɛn nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ɛ la lo̱k ɛ na ba la̱t ni yɛ. Ɔ ji̱n kä ji̱n ɛmɛ yɛn nɛy ti ti lɔ kua̱r. Kɛl bä nyɔn ɛ la̱t Nyakuɛ Mantɛny. Tɛkɛ wun ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t ɛ te ta̱a̱ diɛn tekɛ pa̱nynikiɛn kakä mëë käm raar. Yɛn diaal yɛn kua̱ri kɔn la ji̱ ɣa̱c ɣööni ti kɔn. Kä ji̱n Nyakuɛ. Riet ka riet mëë li̱eŋ nɛnɛ mä bi nɛy ti ŋuan bikɛ kän. Mä deri nuɔ̱ɔ̱r rir kɛ kän. Kiɛ nɛy kɛn ja̱a̱ŋ bikɛ kän ciɛ ta̱a̱ na la ruac kɛ ciek Doctor Garaŋ mi la ruacɛ. Ruac in ti kɔn in la kuɛnɛ. An nhɔak jɛn ciek cuali Ayan cuali. Ciek Garaŋ dɛ ma biör. Ruac in ti la lat ɛ la jiɛk kɛ yiey kä kɛn bi lɔcdɛ bɛ tɛɛth. Kɔ cɛ la rɔ ram kɛɛl mɛ ci cɔwdɛ li̱w. Cɛ dee li̱w kɛ nɛy diaal. La latdɛ mä dee guiy ɛ wä dee kään kɛ nɛɛkɛ. Dee kään kɛ South Sudan kɛ li̱wdɛ. Kä mucɛ. Ŋäc yɛ puc ɔ tɛk kɛ gar wun te li̱w ɔ te li̱w kɛ rɛy ko̱ri. Ka riet ni mëë li̱eŋ. Ɛn kä ŋa ɛn cɛn go̱r baŋ leny riey ma biɛn gɔaa bay.